Allaah ei taha teid koormata , vaid ta tahab teid puhastada ja viia lõpule oma õnnistuse teile , et te võiksite ehk tänulikud olla . kõige kõrgema Jumal armust oma sulastega on see , et ta andis neile loa voodoo tegemise ajal jalgade pesemise asemel pühkida niiske käega üle oma nahksete või tavaliste sokkide seda tehakse pühkides ühe korra parema käega üle parema sokki pealmise osa ja vasaku käega üle vasaku sokki pealmise osa . seda tehakse harali sõrmedega , alustades varvastest ja lõpetades sääre alguse juures , pühkides kas mõlema sokki pealset korraga või alustades paremasse , siis pühkides üle vasaku sokki . seega on asi lihtne . tingimusel , et sokk on puhas igasugusest snädžistist ning et see katab tervet jalalaba ja ka pahkluid , ning et need on jalga pandud vuduu puhtuse seisundis . alaliselt kohapeal viibija võib kasutada seda meetodit ühe päeva ja öö ning reisija kolm päeva ja ööd . see aeg hakkab jooksma esimesest sokkide pühkimisest pärast puhtuse seisundi kaotamist . näiteks , kui inimene teeb vuduu palve jaoks ja paneb sokid jalga , siis kaotab oma vuduu kell üheksa hommikul ja teeb uue vuduu kell kaksteist ja pühib üle oma sokkide , tema puhul hakkab see aeg jooksma kell kaksteist ja mitte kell üheksa üle sokkide võib pühkida vaid väikese ebapuhtuse seisundi järel . suure ebapuhtuse seisundi puhul tuleb ikkagi teha osl . kes võtab puhtuse seisundi ajal sokid jalast või üle sokkide pühkimise periood lõppes , siis tema vuduu on endiselt kehtiv seni , kuni ta pole seda kaotanud mingi vuduu tühistaja läbi . kui ta tahab uuesti üle sokkide pühkida , siis peab ta kõigepealt uuesti täieliku vuduu tegema ja sealhulgas jalad pesema ning siis sokid jalga panema ja eelmainitud tingimusi järgima .